Halime Sultan'a şifa getirdim beyim. Fatma Ana otudur beyim. Selcan Hatun. Biz de sizi beklemekteydik Artuk Bey'im. Ahval nasıldır Selcan Hatun? Merak etmeyesin beyim. Obalarımızın ebeleri ellerinden geleni yapmaktadır. Selcan Hatun, Fatma Ana otunu ılık suya koyun, beklesin. Başucunda dursun, suyundan da içiresiniz. İnşallah iyi gelecektir. İnşallah beyim, İnşallah. Burayı senin için hazırlattım Gonca Gül Hatun. Gelirken korktuğumu itiraf etmeliyim Noyan. Benden mi korkardın? Senden. Sana ait olan her şeyden. Hala korkar mısın? Emir Saadettin'in yanında huzursuzdum. Şimdi ise olmam gereken yerdeyim. Senin yanında. Kervansaray'da bana içindeki çölden bahsetmiştin Noyan. Gobi çölü kadar ıssız, Gobi çölü kadar ataşlı, Gobi çölü kadar acımasız. Doğduğun yer. Çocukluğun da orada mı geçti? Benimle soframı paylaşana kadar ömrüm hep orada geçti. Peki içindeki çöl kulağına ne uğuldar Noyan? Yağmur. Şimdi bir vahada yaşarım. Senin olduğun her yer benim vahamdır. Baba. Oğul, gel hele. Otur. Baba. Oğul, hayvan ölünce izi kalır. İnsan ölünce de eseri kalırmış. Bir babanın en güzel eseri evlatları. Bir beyin en güzel eseri de obası, boyu ve milletidir. Eğer bey olup nam salacaksan milletini de evlatların gibi sevmeli, merhamet etmelisin. Evlat